No coj poj niam tuaj mus de ces na, ntuj pos huab kawg kiag. Teb ces na, pos huab nti xwb kwv tij, nyob toj siab no lub 3 hlis ntuj, twb yuav txog 4 hlis ntuj tab sis huab tsaus nti xwb. De ces, nyob toj siab ces tsis muaj hauj lwm ua ces de ces no. Txog ces thaj sab tom tsis tau hlav no, peb thaj no na. Thaj me me na. Thaj no tsis tau hlav kiag, thaj no qhov pib ncau zaws no ces na. Sab hlav hlav no tus oob thaj na. Lub tsev teb no, peb lub tsev teb. Txog kiag, txog kiag teb ces na. Tiag. Tsis nqa. Ces laus tas. Ces na. Tab tom zoo zoo de, de cov loj, xaiv cov loj de. Xaiv cov loj de. Tso na. Ces laus tas, nyob nyob dawb tim tsev tsis tuaj hauj lwm saib. Laus tas kwv tij. Tej tsob no qhov hlav, qhov hlav xwb los. Ces de ib lub raj ob leeg nplooj ces 10 txhiab. Leej twg tsis muaj ces de ces tuaj nrog kuv de na, ntau heev na, 2 hais tab na, ob leeg de, de tas twg thiaj tas kwv tij. Noj su lawm, de ces muab tsis no no mas qhuav. Ntsia dej kiag no, thiab tsis ntim ntsev. Ntim dej thiab tsis muaj. Noj ntsuag kwv tij na. Pluag dhau tsis muaj ntsev noj thiab. Ntsuag qhuav. Kom cia nas tus ntxhais no. Tag hmo na, pab tsis noj mov tag. 2 moos. Noj tsuag de. De pas tas yom. Noj ntsev tso qhov. Ntsev ko txob ntsis, nim mov nim tsawg tsawg tsawg. Qab tiag tiag, noj hmo kwv tij. Noj ntsuag muaj dab tsi ntsws, noj ntsuag qhuav, ntsuag qab. Hnub no tub tub nkeeg de laib ib hnab, laib 30 kis lus, 30 kis lus ces laib 300 txhiab, ib lus 10 txhiab.